Shalom. Parhalado HKB Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tu sudir ruas do tamu namar minggu di Tikyon, koras madihita, songoninang amanami nanami, aman dohoti permingguanon di inganat tabe, melalui live streaming, Facebook dohot, YouTube. Selamat beribadah madihita, tapuji matuhata, marende mahita sian bukuende nomor 17 ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di perbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Songonondo hatani Tuhan Jehovah, manang isen na mamelehon hamuliateon, idon na pasangap au jalan na membahendalan, asa hupatuduhot tuibana hatuaon ni debata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison diari na pinarbadiami, saya buhay mapingkol dohot rohanami, asa marlas ni roh hami manangion hatam na badiai, jalaringgas hami manimbangi dohot upeop hatam di bagasar rohanami, asa pos rohanai martangiang tuho, urupi mahami asa uparhasyang hami akka ari-ari ni ngulunami na pondoki, saya pamasuk mahami tuhangoluan saleleng ni leleng na, pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende hitas yang bukuende nomor 110 sada, ayat sada dohot ayat 2. Timbul memasang api Jehovah debatata dogma mau liatei tu debata mata
bao nami ho mamuji salirina ibana di konggomi ho huriamu sudena nasota dodo gogomi sai konsa dorohami on pematu Tangihon hamu ma patik ni debata, ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, auro Jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup au bainonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua ginjang do na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toruni tano, yang go tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna, ay ona huhumna do sogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma parbadiaon ari minggui, di naonomari maula hamu nasa siulaumu, alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula yang godina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Ay di naonomari do di toppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, di baheni do umbayan na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradiananai jala di parbadiai. Ima saatna, rak mangidogogo mahitatu debata lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nomor tu patik mi. Amin. Marende hitas yang bukuende nomor 114 ayat sada dohot ayat 2. Ale Jahoba debata sa tatap hamion ay masih boando nana dohami tujolo asiro amdi hamime sa sesa dosa Yesude marhite Jesus anakku nama di silangi di Golgata di dolo Golgata. Oh Yesus aholongani tatap hamion oh pangondingan nami ondingi hamion sayunang mago hamibe anapi nobus misude taluon masih polisi ana jorut
tatopoti madosatta tuada panidebata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujau hami doguar muna badiai, alantar gogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roham mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak di debata naga bejol ma alani hami. Namate jalana hehesian namate. Nama naik tu banua ginjang doho mangon dihok kami. Asi roham dihami. Saya patok tong madihami roha hamaulia tehot tuho. O ton di porbadia pangapul dina marsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roh mahom maingani hami. Asa marlas ni roha mi mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian dina sa asi ni roha. Saya unang tulak hami. Saya tangihon mahami. Ho ale debata ama anak dohot ton di porbadia. Amin. Tabege ma hata baga-baga taringot Tuhan sani dosa. Roh mahamutu au asa mangulu tondimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dadab. Botar do bahenokku songon itak. Nang pirara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Marende hitas yang bukuende nomor 180 ayat sada dohot ayat 5. Oh Jesus papangoluang anak bidebatan hasiroam sakokuang sahatu Tabege ma hatani debata turpu niari minggon. Ima natar surat di buku Evangelium Markus. Bindu 12 memuka sian ayat 41 sahatu ayat 44 tajahama namar gati sorin. Nahundul do ibana tondokon poti parasian gabi dibereng ma pambayanan ni halak mendabuhon hepeng na tu poti i jadi torop do na morana mendabuhon na godang.
gabe di jauh Jesus masih sianai ninna memandok nasida. Situ do hatakot Tuhamu. Gumodang donani dabuhon ni nama balu na pogo satu baga sapoti parasiani asa saluhut akan na mandabuhoni. Aisian lobi nasida do. Imasahna martua doakan na tumangihon hatani di bata jala nau piopsa. Amen. Marendahitas yang bukuenda nomor 730 ayat sada dohot ayat 2. Tindak koma hapursiautai songon na hinatindak ko ni dongata sa hapursiaon di sandok portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe seton di perbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tuman na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpanjal do ibana di hau pinar silang na tua banua torurung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogut tu tanoon manghumi halak na mangolu do na mate. Au porsea di ton di parbadia jala adong sada huria na badia, huria hatopan yala Kristen akan na badia, doho dihasani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangolu sogo daging halak na umate, doho dihanguluan na sora suda. Amen. Tabege matikting na masa dot si pamasaon di huriata. Salam. Jauh kuma butir-butir penting tik-ting na masa di bagasan mingguan. Na parjolo ima 2.2 pelayan firman.
Pada hari ini Minggu 19 Juli 2020 yang melayani firman Tuhan pada ibadah kebaktian pagi tadi jam 7.30 dan kebaktian jam 10.30, WIB adalah Bapak Pendeta Halomoan Marpaung MPSI, Sekretaris HKBP Distrik 18 Jabarten Y. Kiranya Tuhan memberkati pelayanan beliau. Sermon Week atau gabungan. Pada hari Rabu 22 Juli 2020 dilaksanakan Sermon Week gabungan dimulai pukul 19 WIB secara live streaming, siaran langsung melalui YouTube channel. Kiranya seluruh jemaat dapat mengikutinya. Poin berikutnya ialah poin 5.1, berita kelahiran. Pada hari Jumat 17 Juli 2020 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putri kepada Bapak Amsal W. Panjaitan SE. Ibunya adalah Dr. Nove Esra Tara V. Boru Pardede yang beralamat di Gang Raden Ganda 2, nomor 19A, RT 02, RW 10, masuk WEG 4. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kiranya anak tersebut akan tumbuh sehat dan diberkati oleh Tuhan. 5.2 Jemaat baru atau ruas Natamba. Terhitung mulai hari Minggu ini, tanggal 19 Juli 2020, telah menjadi jemaat baru atau ruas Natamba keluarga Bapak Riko Firdaus Tumanggor ST dan Ibu Duma Parauli Putri Boru Panggabean yang datang dari HKBP Kedaton, Resort Kedaton Bandar Lampung. Saat ini berdomisili Jalan Kavaleri, Blok A nomor 52, RT 01, RW 19, Cilame Permai, Ngamprah, WEG 7. Kalau yang bersangkutan hadir pada saat ini dimohon untuk berdiri di tempat untuk memperkenalkan diri. Terima kasih, duduk. Poin 5.3 jadwal kebaktian minggu untuk tanggal 26 Juli 2020. Yang pertama kebaktian pukul 7.30, yang ikut kebaktian adalah dari WEG 3 dan WEG 4. Pukul 10.30 yang mengikuti kebaktian adalah WEG 5 dan WEG 6. Untuk yang pukul 13.30 adalah untuk kebaktian WEG 7 dan WEG 8. Untuk jam 16.30 yang ikut kebaktian adalah WEG 1, 2, dan WEG 9. Songonima tikting nama saya di bagasan minggon, Horas Madita Salutna, Horas. Marende mahitas yang bukuan di nomor 170 ayat 1 udukna, uhud mata pasat peliata na parjolo. Tomat Yesus, tomat Ibu, bege hatana jakon burdu, narodo Yesus pangoluo, asal portea ho, macailas rohatai muse, moloi asian dosape. Mahita tu surgoi lasonang madisi tomat Yesus undukon ma tambah enamuna sotama nang sesao na dono sami iban muda nai macailas rohatai muse moloi asian dosape saromai katu surgoi lasonang madisi.
atopro asani kula Yesus beo nasio adon Yesus sai pos maron kami majalah rohatai muse moloi asian sampai Sayong kita tu surgoi lasonang marisi. Dameni dewatana sumurung sia salu naroha ima mangaramoti nang na mangarajai ati-ati do pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Dihita namar pungu di minggu sedarion di bagas garejaon rapon akaruas ni kuriat taha KBP Cimahi Jalan Lurah di tonga di bagas nama dohot di parmingguan marhite live streaming rap dohot akadongata di ragam niaka inganan dohot bagas salom selamat hari minggu madihita saluhutna hatani debata di hita di minggu tesedarion sial 5 Musa bidu saplonom marsika soring mahita majaha ayat 10 tolu rodi ayat 10 bitu ari raya parlape-lapean ikom marari raya parlape-lape ako pituari lilingna ia dung dipapunguho parbue siap perdegiamu doho sian pangilangamu. Iko pituari leleng naho mararaya di Jehovah di Batam di inganan sipiliton di Jehovah ay pasu-pasuan di Jehovah di Batam maho di saluhut gogo ni tanomu doho di saluhut ulaon ni tangammu di baheni iko marlas di roha situtuho ganup tahe marguru tunatar lehot tanganna khobar tu pasu-pasu naung ni lehon ni Jehovah de Batam tuho ima saha ni pajahota diturpuki molo marminggu hita molo marsermon manang marpertanyaan kita kalau kita beribadah perjulu naeng ikon hatus atusatta jala ikot takas jala tanak miad di rohatta bahwa ibadah seperti itu adalah dalam rangka merayakan kasih Tuhan. Apakah ibadah? Ibadah itu adalah sesungguhnya merayakan kasih Tuhan. Mamestahon makalason asini rohani debata holongi rohani debata makalason mamestahon berkat pasu-pasu di debata nokta jalo dingolutta sehingga ibadah bukan hanya acara seremoni ansih ibadah holan na memenuhi keinginan ni hajol maon keinginan atau hasrat manusia tetapi ibadah permingguota persaurata dohok debata di bagas gereja manak pe di bagas taganuk marsadasada ima nama mestahon lasni roha nama mestahon pasu-pasu nama mestahon asni roha nama mestahon holongi roha di debata do hita di si alani
Songon nong nidok iturpuk tadi bagas satikyon, takas do dipengok di bata bangsa Israel. Adong manak piga obas, adong manak piga tiki, adong manak piga aka ari raya, naik kos si patu paon ni bangsoi, sada siani ima turpuk tadi minggu sedarion ima ari raya parlape-lapean, naik ko pesta honon nasida yang harus mereka rayakan selama 7 hari. Ari raya parlape-lapeon, ari raya pondok daun, paingot to bangsoi nahiado nasida marlape-lape. Di perjalanan di bangsoi du karuar sia tano Mesir tu tano kanan di tengah dalan nasida marlape-lape. Mereka membuat rumah mereka, membuat tempat yang sementara, pondok-pondok sementara. Itu sebabnya bangsa itu adalah bangsa pengembara. Asa diingot nasida, nak poparan nasida, naso mengalami ina jolo, nahya opung nasida merlape-lape, di mana nenek moyang mereka pernah menjadi pengembara dan tinggal dalam pondok-pondok sementara, ikut di pestahon, ikut di halason, harus mereka rayakan secara turun-temurun. Padonganion panarihonon di debata, ikul nanal di bereng bangsoi nang di perdalanani di tongad dalani takas di bata manarihon nasida di namar lape-lape nasida di mana mereka tinggal dalam pondok-pondok yang sementara. Marhitei madok tuluhal nanang berengot tasya turpuk taon na parjulu namar lape-lape do hape hita di Portibion. Namar lape-lape do hita di Portibion inganan parsatokina dood di hita dang on inganan nahot Heber 10 ayat 14 madok ay dang adong di hita di son huta nahot alay di lului rohat tado narosugut dang adong nahot di Portibion. Dunia ini adalah tempat kita sementara. Hudok nasugut di kebaktian bahasa Indonesia. Kita ada dan berada di dunia ini. Tetapi ingat kita bukan berasal dari dunia ini. Sekalipun kita ada di dunia ini, kita bukan mengabdi untuk dunia. Justru kita menerima tugas dari Tuhan supaya kita menjadi garam dunia dan menjadi terang dunia sebelum meninggal dunia. Odo parsatokina dohita di Portibion alai di ngolu parsatokina ni ikut takas identitasta, ikut takas hak anakon ni debata di golutta bahwa kita ini adalah anak Tuhan, kita ini adalah pengembara. Namar lape-lape dohita hape di Portibion. Di perdalanan ningolutta songo bangsoi di perdalanan ningoluna di pondok sementara di parlape-lapeani takas panarihonon di debata. Songo ni mana kita menyaksikan di dalam kehidupan kita takas panarihonon di debata. Macabaga go edeta nomor 750 di perdalanan Yesus di julukku. Di jolutta holong ni tangami manuguaw. Alani di perdalanan ni ngolutta di namar lape-lape hita di Portibion naik takas panugunoguon naik takas na debatado di jolutta dak kita na pajolo-jolohon. Tiap langkahku dipimpin oleh Tuhan. Jadi Tuhan yang memimpin langkah. Tuhan yang menetapkan tujuan kehidupan kita. Itu sebabnya Tuhan mengatakan bukan jalanmu jalanku. Artinya jangan suruh aku berjalan di jalanmu, tapi jalanku yaitu jalani. Bukan rancanganmu rancanganku. Artinya jangan suruh aku menyetujui rancanganmu, karena rancanganmu belum tentu baik. Tapi rancangan Allah bukan rancangan kecelakaan, tapi rancangan kebaikan. Napa duahon di perdalanan ninggolutta songo bangsoi nang duksaha nasida nunga di baga-bagahon, nunga di paretahon. Ikon pestahonon nasida, ikon halasonon nasida. Asni rohan di debata, holong di debata, padonganion di debata.
ido ari rayai. Tutu molo di bangsoi na julu, saya donggo tiki-tiki, adonggo obas merayakan ini dan seterusnya. Alaihi tanungga dipasiko di bagasan Yesus Kristus, holong idebata di bagasan Kristus Yesus, alani ikon setiap hari. Naing maganu pari, naing maganu tiki hita merayakan kasih Allah dalam kehidupan kita. Ganup tiki hita makalasson asni roha pasu-pasu ni debata nokta calo di ngolutta. Dang marobas-obas be. Dak suguk be nuaing. Ketika kita memanggil nama Allah, ketika kita beribadah kepada Tuhan Allah, molo martangiak kita tu debata, molo marsobah kita nang marhiti permingguan, nang marhiti pertangiangan doa ke acara-acara na asing tak kasta ingot. Nama mestahon, nama ningot dohita, jasni roha, dohot, didengkan basa, di panarihonon ni debata. Takas do panarihonon di debata, dada holam madongani bangsoy di namar lape-lape, dada holam na madongani bangsoy di tiki mardalan, ale takas do panarihonon di debata, na di pasu-pasu debata do doho tano, sehingga mereka bisa hidup. Di pasu-pasu debatado na niula nasida alanido pesta parlape-lapeanon bukan hanya memestakan marningok nasida di pengembarani alai doho do makalasson parbueni naniula. Parbueni naniula. Suku-suku naktu hita molo beribadah, molo merminggu kita, molo pajupak kita doho debata, boha takas do parsaurata doho debata. Alani molo adong ibadah, molo adong perayaan-perayaan di sana bukan soal kehendak manusia, tetapi ibadah itu adalah berjumpa dengan Tuhan Allah dan perjumpaan umat dengan Tuhan Allah. Ikom marhataridama di bagasan hamubaon. Tapi rek sejak keus, holap pajupang do Yesus, adong ku hamubaon di mana. Berjumpa dengan Yesus berubah. Satonga Tuhan artaki kulihat tuak kada pugos oma perubahan ni. Molo adok ku buat, molo adok korupsi au opat terlibat ku paulak. Ada perubahan. Begitu berjumpa juga Yesus dengan orang sakit, yang sakit juga sembuh, ada perubahan. Pajupang Tuhan Yesus do boru-boru natargobang, di sana ada sesuatu yang diperbaharui Tuhan Yesus, ada perubahan pemahaman. Marjupa jala roh Yesus nak tu pesta perkawinan di Kana, di sana ada perubahan. Alani setiap perjumpaan manusia dengan Tuhan Yesus harus ada dan membawa perubahan. Molo marminggu hita noaing di gerejaon, dongatan noaing di bagas, UPG hatan di debata, marisuang do ibadah ita do hoti, marisuang do hatan di debata tabigi molodang jupang perubahan pemahaman, perubahan pola sikap. Perubahan itu harus nyata. Alani setiap merayakan kasih Allah, setiap berjumpa dengan Allah, setiap beribadah kepada Tuhan Allah, ya setiap itu kita mengalami sebuah perubahan. Napatuluho jala parpudi saya turpuk tahun. Molo taboto do bahwa kita jol manamar lape-lape di portibion. Taboto ia portibion ingana persatok kinat do HP. Jala taboto bicat di parsatok kinanok kita, ikut di parsatok kinanom mahita ganup tiki laho mames tahon makalason asli rohani debata ikut tarida ma di parngolota ima pasahaton parbueni ngoluta, atau yang disebut dengan persembahan. Jala persembahan ini peleani pasahaton mesian nasa roha. Saya ada pemahaman nekotakas taboto ima molo tapasaha peliat tatu debata dada asa di pasu-pasu debata hita dao. Ale tapasaha peliat tatu debata ima ala naung di pasu-pasu do hita. Kita memberi bukan supaya diberi, tetapi kita memberi dari apa yang sudah diberi sehingga kita mampu memberi. Ai molo tajalo, molo taulahon, molo tabain, molo taleon, nadenggan.
Jala makirip pita muse songon nataba ini dibayar dongat tatu hita odobe kita kecewa. Jujut hudok songonok bahwa kekecewaan itu bukan berasal dari orang lain, tapi kekecewaan itu berasal dari diri kita sendiri. Karena seberapa besar kita kecewa, ya, karena kita sebesar itulah mengharap dan tidak sesuai apa yang kita harap dengan realita, dengan keadaan. Hape lau dau tikitu pesta nai daba, hape lau sorotu pestaku. Ini kecewa awin na oma. Belgado tikitu pakku lihat di pesta ni anak ngai, hape pesta ni anak tu pak nga nautikan, ina kecewa. Karena apa? Karena dia mengharap. Jangan pernah mengharap, tapi berharaplah hanya kepada Tuhan. Roma 5 ayat 5. Karena pengharapan kepada Tuhan tidak pernah mengecewakan. Kalau kita berbuat, kalau kita memberikan, ingatlah itu harus kita lakukan dengan tulus dan ikhlas tanpa mengharap. Karena Tuhan pasti memperhitungkan. Di botol debatado. Pelean nata pasahat tu debata. Bukan soal seberapa banyak, tapi soal seberapa jauh, seberapa dalam kita memahami pemberian Tuhan dalam kehidupan kita. Sejauh mana kita mengimani bahwa apa yang ada bagi kita adalah milik Tuhan Allah. Jadi bukan soal kuantitas, tapi kualitas dan motivasi. Ngataja anak kanik turpu epistel. Gumodang gonapi nasahat ni boru-boru na mabaluininna. Hata gumodang di soneng dohononda bukan soal banyaknya ay 2 sen. Sian akan asingi lobi-lobi. Yesus melihat motivasi. Kalau kita memberikan persembahan kepada Tuhan Allah, ingatlah bahwa Tuhan itu mengetahui apa motivasi kita. Apakah itu kita berikan supaya kita mendapat lebih banyak, atau itu kita berikan sebagai buah daripada iman, buah pengenalan kita kepada Tuhan Allah. Sekali lagi, bukan supaya, tetapi karena Tuhan sudah memberkati. Idada asa alai ala naung. Alanok kujalo do dengan bahasa ni debata, alanok kujalo do pasu-pasun debata, alanis yang ngolukku pe gabe mabaor ma, gabe tarida ma, gabe haruar ma, lahirlah, mengalirlah dari hidupku segala kebaikan-kebaikan karena aku sudah menerima kebaikan Tuhan Allah. Jadi kalau saya bisa jadi kecewa kepada orang lain, saya terlalu mengharap seperti apa yang saya lakukan, maunya orang lain lakukan kepada saya, sesuatu yang salah. Tetapi setiap orang yang berbuat kebaikan, pasahat top pilihan, dan itu mengalir, dan itu tumbuh, dan itu benar-benar buah daripada iman. Dia tidak pernah berpikir apa balas daripada apa yang sudah dia berikan. Pasahat ton na dumenggat tuadupan di debata. Pilihan esensinya yang sebenarnya Roma 12 ayat sada. Pasahat madagingmu gabe pilihan na mangolu tuadupan di debata. Ngolu taido secara totalitas gabe pilihan tuadupan di debata. Songot Yesus Kristus naung mameleho dirina. Pola mati tersilang. Makaholongi jala humokop hita jolma. Ay songono do holong irohan debata di portibion, portibi, dakola jolma, kosmos. Debata maka holong hita di bagasa Yesus Kristus, hibuldo ngolunai di pasahat. Songoni manang alus respon kita naing mahibul. Ide detai, hibul rohak di Tuhan Yesus, sudengoluku di Tuhan Yesus. Hibul ido pelean nama ngolu tuado pandi debata jale dehonot taruan noni hupasaha ma tu Yesus saluhutna ngoluki dang deba dang bahir-bahir dang deba tinggal pikiranna dijabu dagingnya di gereja dangi alai ngolu na mangibul kehidupan secara totalitas itu menjadi persembahan kita kepada Tuhan Allah. Hata da'atta naung makilalahon asli roha dohot pasu-pasun debata di ngoluta nauk tajalo dohonot tama Tuhan
di parlape-lapean di Portibion. Tuhan, dalam kehidupan kesementaraan ini, Tuhanlah pandu kami. Tuhan, dalam kehidupan sementara ini, layakkan dan kuatkan patau kami Tuhan. Asa tok-tok kami marlas di roha makalason, as di roham denggan di basam. Tuhan, di parlape-lapeanon, dalam kesementaranon, di Portibion, patau pergugui kami, pashaton na muli na dumenggan, parbue ningolu nami tu adopamu, gabi uap na hutsus, diho. Baka tutonga-tonga di bangsoi, ganu perumah tangga ni Israel, di podahon anak borub nang akka na asik pe naro di bagasmu. Iko betul-betul marlas di roha makalason asni roha makalason dengan bahasa makalason pasu-pasu ni debata. Alani molo selas dorohatta mergugu mahita di parngolota. Molo selas dorohatta totu borat pe paru kilota, kita mampu dan dikuatkan. Alani kotarida do ekspresi ni buhita nalas rohatta. Mertudu majo hamun waeng ise mahamu ison nasolas rohana. Dangadong ate, mulai ate ma. Ise mahamun waeng ison nadong digarizaon nalas rohana. Mulai ate puji Tuhan. Alai ingot tamu. Halak namarlas ni roha tarida do di ekspresi ni buhina. Mulut tegang mulai masuk saat tu amen buti dak toho namarlas ni rohai. Karena hati yang bersukaria, hati yang bersukacita itu terekspresi lewat wajah. Ikon labok mabuhina ya tungguti dak tegang anggok kubereng nga labok be nakisong na tegang gubuti marharuku ison nai anggon nga songon na tabubi nga mekkel ekkel ni nangamma ima ekkel na tulus. Aya donggo ekkel na sutulus ala mekkel dongan unang apala so mekkel iba hehe inna buti dak tulusi karena tertawa tanpa gerakan otot mata adalah kamuflase. Jibudi bedeng otta dongata las torohana manangdang do pajupang do tita. Apalagi karwas nuria hora sama padita ina tertarida do las tiroha itu. Ena diba hora sinna hora sama padita hola lewat sunya tu sabyak kana padita ngibana. Nyanang go dihuriat tahun danga dok songoni akana burju do hamusudi molok pena kurang burju mulai marsugut burjuma ikom marlas tiroha ganu pari hita marlas tiroha buasa pola rikot las tirohai sasitong ngagudak tinja wat tuson ay mololas rohata di ngolut tahun tanpa kita sadari kita kuat bahwa imun tubuh itu juga tergantikan. Imun tubuh itu juga menambah. Ale molo saya marsak go kita. Ibereng dongan nak. Ni mana marsak? Merigati dongan nak. Merigati do ni na marsak. Lau mangape ni mana? Sude ni mana? Marsak. Murah marosahid. Ale halak na marlasi roha. Hormon-hormon kesenangan itu tersembur, hormon-hormon endorfin, hormon-hormon antitoksin dalam tubuh kita ini tersembur, membuat kita selalu semangat dalam kehidupan. Dang nama dok sugudang, dang nama dok suadopata, akka paru kilon, alai asa mergogo kita di paru kiloni ikut totong las rohata. Ubadi dok hatan itu hata di Filipi obati. Bersukacitalah senantiasa di dalam Tuhan. Marlas di roha mamu di bagasa Tuhan ini. Marlas ni roha dang didok marlas ni pikiran alai marlas ni roha jai roha nalas terekspresi dui siap buhita siap pakatayota yang selalu memberikan motivasi kepada orang lain. Apa yang perlu kita kasih dalam kehidupan kita ini? Kasihlah apa yang bisa kau berikan. Kalau Tuhan memberikan waktu, kasihlah waktumu kepada Tuhan. Moloholan ekel natulus pe nabui terbaik kita ita leon nabui ta leon nabui mabain las rohani halak ubadi dokon hu pasu-pasu ho asa gabe pasu-pasu ngelum tuna asing. Kita diberkati supaya kita menjadi berkat sehingga hidup kita selalu dirindukan oleh orang lain. Saya masih holnya kalak tu kita
masihol kola dibere kalak kita buti waga tabu magon yan arsak ngai unang alai berek kita naik kolesterol la naik asam urat na au molo kubereng buhini eda na sugur rohak kuturin la ale mole bereng ko labok bohat buhita songok kita namar minggu di bagas atikio nang kadongat tanah asing ikut terekspresi ma namar lasti roha terekspresi ma na digohi holong ide bata nguluna ido nang jamita sedarion molo ari raya parlape-lapeani hita nuaing ganup tiki naing mamar ari raya kita ganup tiki naing mamar las diroha kita makalason asiron de bata makalason dengan bahasan de bata makalason pasu-pasu de bata dugi tarida mas yang ngolutta hita jol mana mar las diroha tarida mas yang ngolutta ima ngolu nasai girgir pasahat to pilihan tu debata ale parjulu ngolut taido nagabi pilihan tu adopan ni debata amin pertanyaan mahita moliate ma Tuhan dihatam nauku persauliho kami diobas naulion diajari hodo kami asama moto kami namar lape-lape dongulu nami di Portibion parsatokina do kami di Portibion alani di perjalanan nami di Portibion tuk takasma ho di jolo nami nama nogu-nogu kami Tuhan asa di persatokinanon hupake kami tiki nanileho mudi kami laho pataridahon hai seon nami di Portibion songon anak dohot burum nauk tinobusmu marhite na toktong tubus yang ngolu nami akar raga minauli raga minadenggan pasahaton nami akan nauli nadenggan pasahaton nami nak pilihan nami tu adopamu ima na borkat na tubu siap panadaw nami didenggan di basam alanok kujalo kami asidot denggan di basam alanok kujalo kami asli roham kami pe ikon gabe para si roham adi ngolu nami tuk patau mahami Tuhan dadahola mangatusi di hatam alai si auhon hatami mahami jalan nama kenguluhon hatam mahami di ngulu nami asa nang ngulu nami pe gabi ngulu nah hinalomohon di torop halak patau jala pargugui mahami Tuhan di namargali hami si pata hinorokon ni godang ya ka persoalan dah wadopi kami pasu-pasu basa dok ruas ni huriamon nang diragam ya kaulaon asa marhite ulaon ni Tuhan nasida takas manad dan nasyak kodoi jala parbue ni naniula nasida ganup di pasahat nasida gabi pilihan na mangolu tu adopamu pasu-pasu sudi ruas ni huriamon nadong nang dibagas karijaon nang rap doh akadongan nami dibagas na ganup marsada-sada nama doho ti parminggon marhite live streaming pasu-pasu nang akan apa so parhubas niuluhon ni panditan kami di huriaon rapoko mahami Tuhan di pardalanan ningolu nami asiroham sesama nang dosa nami jalo kami mariti Yesus Kristus Tuhan si hokop si palua kami amin tapuji Tuhata mari demahita tapasa mapiliata Salut na ngoluki
Lakang si manjo jatuh mangiutot tuhaki Jongjong Mahita Saluhut. Upasan matu Yesus salut tadiriki Upasan matu Yesus salut tadiriki. Partang yang Mahita Aledi Batama namin adi Banua Gijang Hodo haroruan salukut silo leon nadengkan do nasau libasa na mauliutus. Upasahat kami masyan na nilewam mituhay pilihan nami tuho. Say jalo maon gabiwap na hutjus di julum. Pasu-pasu mo jalaramoti. Asaw para siya kami pilihan non. Pati bulo karazaw mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang keselehol-lehom mituhami. Asalam girgir hai madok mau lihat Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni toni rodi pamatatu osadohot kogoki rodi salut hartaku upasahati Tuho naso ucatoku. Alia manamina di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmo. Saya ro maharajaomu. Sesau malomoni roham di Banua Tongaon sona di Banua Gijang. Leo matu hamis dari kangu luas siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami tugiu tu pangucunan palua mahami sian pangago. Dona puna harajaun otangogon rodi hasangapon saleleni lelena. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batamaho. Di sodakot Tuhan de Batama buhina Tuho jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de Batama buhina Tuho jala di pasarho madamena tutodim. Amin. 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 Moliate madi tuhata, selamat hari Minggu madi hitan waeng nadong di bagas garizaon, suak songoni nang rapot dongatan waeng, nama dohoti ibadah parmingguon di bagas na ganup marsada-sada, horas madi tasalutna. Halo, shalom semuanya. Kami dari Naposo Bolong HKBP Jalan Murah akan mempersembahkan video ini untuk dan orang tua kami. ada satu sahabatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku di waktu Aku susah, waktuku sendirian. dia selalu Menemani namanya Yesus.
namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Pak, Opung, tetap semangat ya. semangat, Dan berdoa selalu. Jangan takut. kita nggak sendiri. Tuhan selalu ada untuk kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Halo, shalom semuanya. Kami dari Nakoso Bolong HKBP Jalan Murah akan mempersembahkan Video ini untuk dan Orang tua kami. Ada satu sahabatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diri